guru-guru kita semuanya, orang tua kita semuanya, mertua kita, keluarga kita semua. Hadal musannif mu'allif. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah alaina hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wa ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Fi hadrati maq'adi sidqin niku ya. Hadrati maq'adi sidqin. Dijelaskan dalam matannya Hadrati maq'adi sidqin. Qala dawu sapa Syekh Al-Jilani. Innal wusula situhune wusul. Wusul itu tumeka. Wusul. Wan naila lan situhune merkoleh ila maq'adi sidqin maring panggonan. Kang temen pintu mahabbah itu makna maq'adi sidqin. Jadi kalau kita sudah wusul itu berarti sudah kenal Allah, nanti bisa mahabbah. Nggak mungkin seneng kok nggak kenal ya, itu kenal dulu baru senang. Jadi maq'ada sidqin maknanya itu ya masuk ke pintu mahabbah kepada Allah. Alladzi huwa kang utawi maknane maq'adi sidqin iku maqsudu arbabil mahabbati nyejo pira-pira sejone pira-pira wong kang duweni makom mahabbah al-khalisati kang murni wal mawaddati lan banget demene as-sadiqati kang bisa dipercaya. Innama huwa angin besine utawi maknane hadrati hadir hadrati maq'adi sidqin iku bil istiqomati kelawan nglakoni bisa istiqomah. Itu kata kunci kita bisa masuk babul mahabbah itu istiqomati wal iktidali lan gawe adil gawe seimbang fi umumil ausofi ing dalem kang tetep ing dalem sumrambahe pira-pira sifat wal afali lan pira-pira penggawe pekerjaan kita, sifat kita, haliyah kita itu istiqomah dan seimbang. Itu berarti sudah masuk dalam pintu mahabbah. Paham enggak? Istiqomah ya. Kemudian istiqomah ya dalam haliyahnya, gerakannya itu mulai arbabul mahabbah. Ma'ilan halih condong angkila toro faid roti andoh saking karone pucuk lorone perkara kang leluwian wa tafdidi tegese leluwian al madmumaini kang winada karone aklan ing dalem cara akale wa syar'an ing dalem cara syar'i. Bihaitsu la yabki kelawan segarane wis ora bakal tetep lahu maring wong kang wis wusul apa inhirafun berpaling melengos an siratillahi andoh saking dalane Allah.
Al aqwamu kang jejeg, al adilu tegese kang seimbang. Itu tanda-tanda orang itu senang kepada Allah. Tanda-tandanya secara akal dan syariat ya enggak terlalu berlebihan, apapun seimbang. Yang kedua, tandanya dalam kehidupannya haliahnya enggak berpaling kepada jalan Allah. Enggak berpaling. Kok berpaling berarti kan mengu. Berarti jauh dari mahabbah, jauh dari wusul pada Allah. Liya tayassaro yakti bakal dadi gampang lahu maring wong kang usul apa atahqiqu nyatakaken bi martabatil takhaluqi ing dalem tingkatane gawe pakerti bi akhlaki kelawan piro-piro akhlake Allah. Ya di situ itu kalau sudah mahabbah maka akhlaknya pakai akhlakillah. Akhlaknya Allah. Contohnya ya Allah adalah Rahman, kasih sayang. Kasih sayang itu akhlakihi. Jadi tidak membeda-bedakan teman, manusia, tetangga, saudara, semua pakai akhlakillah, akhlakihi, akhlakillah. Walaya kodi lan bisa ngrekso birut batin niyabati kelawan ngurutaken pira-pira perkara kang ganti wa akhlaki lan pira-pira akhlake Allah. Wa akmalul mutakhaliqina utawi kang luwih sampurnane pira-pira wong kang gaya akhlak. Wa alyaqihim tegese bakal bisa nemokaken akhlak mutakhaliqina lil hilafati maring dadi khilafai nabiyina rupa nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lidzalika krana ada mengkono-mengkono akmalul mutahalikina khudima wis den pungkasi apa usdihi oleh kautusin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Umira kang wis den perintah sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam arisalata ing dadi risalah penyampai wa nubuwah dalan dadi nubuwah sifat kenabian wa tamalan dadi sampurna bihi kelawan Nabi sallallahu alaihi wasallam apa makarim akhlaki akhlak kang mulya. Itu tandanya orang yang sudah usul itu mak'adisidikin, jadi memakai kejujuran yang sangat tinggi, jujur yang sangat tinggi, tandanya orang yang usul kepada Allah. Sidikin, jujur ya sidikin jujur. Tanda kedua itu sebagai pintu-pintu orang-orang yang sudah senang kepada Allah. Tanda ketiga istiqomah dalam sifatnya, dalam afalnya, haliyahnya, istiqomah nggak berubah-berubah, nggak ketemu koncone sombong, ini nggak sombong, kan berubah-berubah. Temannya istiqomah, ketemu pejabat biasa, orang nggak punya biasa, samalah. Sama, nggak beda-beda menghormati orang lain. Yo nggak gengsi, yo nggak wedi. Kan istiqomah dan haliyahnya dan sifatnya. Paham ya? Jadi itu tanda-tanda hadroh. Hadroh itu hadir di hadapannya Allah, usul di hadapannya Allah. Maka ada tanda-tandanya. Tanda-tandanya haliyahnya. Bukan omongannya, afalnya, sifatnya. Ya,
keseimbangan dalam bersyariat, keseimbangan dalam akalnya, nggak kebablasan. Akal digunakan seimbang, syariat digunakan seimbang. Ya, di situ itu. Yang jadi kesimpulannya, orang yang sudah hadrah usul itu pakai akhlakilah dan akhlakin nabi. Masuk akal? Itu tanda-tanda orang sudah usul kepada Allah. Usul sampai hadrah, hadir. Allah selalu hadir dalam diri kita dimanapun, kapanpun. Hadrah. Maka orang itu dalam haliyahnya, af'alnya, sifatnya pakai akhlakillah, akhlakin nabiyyi, baik risalahnya atau nubuwahnya. Namanya al-ulama, warasatul anbiya. Itu tanda-tandanya orang sudah usul, hadir, hadrah. Jadi dalam dirinya selalu hadir. Siapa? Allah dalam diri kita. Bahasanya usul, tumeka, hadrah. Maka enggak mungkin orang semena-mena, pasti menjaga diri. Hati-hati dalam bertindak, dalam bersikap. Paham? Nah, tandanya orang yang dekat itu merasa sejuk, senang, walaupun belum tahu, senang. Saya pahami? Itu tandanya orang yang sudah hadrah usul. Nah, terus nggih. Nah, Allah salam berat, jawab ya. Ya baik. Nomor 3, mak'ati sidikin. Qala dawa sapa Syekh Al-Jilani, Syekh Abdul Qadir Jilani, nuqallihum wis ngelihaken sapa ingsun ing pira-pira wong kang padha ngambah dalam mari Allah minha saking ausa pun afalun biasane indikali kalawan bagus-baguse sifat ngelih pindah indikol kama yang kilu kaya oleh bisa ngelih pindah apa al-urusu pira-pira apa urusu aras min hajaratin saking hajarah batu ila darin tumeka maring omah min adna awit saking arah kang dasar ila a'la tumeka arah kang luhur wa dunya mongko utawi perkara donya fi haqqihim kang tetep ing dalam hake wong kang padha ngambah dalam hari Allah iku junnatun dadi penghalang wal akhiratu utawi akhirat li yanihim menurut peningale wong kang padha usul to ngambah bare Allah iku qurratun bisa nyenengaken hawa utawi maknane ati sidikin iku ana duru wong kang bisa ningali ila wajhillahi maring zate Allah wajai Allah zate Allah al-karimi kang mulya zate Allah dalam dunia adalah jamal Allah
wajah, Allah punya wajah, jamal Allah. Wale sifat wazati Allah, sifat jamalnya Allah, al-karimi kang mulya. Nah, di akhirat sifat jalalnya Allah. Beda. Di dunia sifat jamalnya Allah, wajhillah. Nah, di akhirat sifat jalalnya Allah, keagungan Allah. Itu wajah, wajhillah. Min ghairi hijabin, saking tanpa ana penghalang. Wala babin lan tanpa ana lawang, wala hijabal ora ana penghalang hijab iku maujud, wala bawabal ora ana perkara kang njaga lawang iku maujud, wala mania ora ana perkara kang ngalang-alang iku maujud, wala haddata ora ana batas iku maujud, wala munnan ora ana pengarep-ngarep kanugrah iku maujud, wala imtinanun tegese ora ana perkara kang nyoba iku maujud, wala Allah soima ora ana perkara kang nyenengaken iku maujud, Allah medhekaken iku maujud, wala itirarun ora ana perkara kang bahayani iku maujud, wala ingkotoa ora ana perkara kang megot iku maujud, wala nafata ora ana perkara kang nembus iku maujud. Kama qala dawuh sapa Allah azza min qailin, innal muttaqina fi jannati wa nahar. Setemene pira-pira wong kang padha takwa iku fi jannatin kaya manggon ing dalem pira-pira swarga, jannatin wan naharin lan ana pengawane, wa fi maq'ati sidikin ing dalem panggonan sidik kebenaran, inda malikin ing dalem ngarsane zat kang ratoni, muktadirin tegese kang nentokaken. Wa kama qala dawuh Allah taala lil ladzina marewake ahsanu kang wis padha bagus apa sira kabeh, al husna ing pira-pira kebagusan, wa ziyadatan tegese wa ziyadatul lan dadi tambah kebagusan. Ahsinu tegese padha kaya bagus apa sira bidunya ing dalem donya, lahu at-ta'atu lahu iku kang tetep duwe Allah, at-ta'atu utawi sifat taat. Wajah yahum mongko nuli bakal bales sapa Allah ing wong kang padha gawe bagus kabeh fil uqba ing dalem tembe akhire, ae bil jannati kelawan dibales warga, wal karomati lan kamulyan, wa adahum lan bakal paring sapa Allah ing wong kang padha gawe bagus kabeh an nikmata ing diwales pira-pira kenikmatan, wasalamata lan keselamatan. Al-Qul yatu ditolibil haqi azza wa jalla lil jilani. Itu maksudnya maq'ati sidikin itu orang yang sudah menduduki ya sidikin, pembenaran, gak ragu maneh, bahasanya yang tinggi, orang yang sudah bisa anadru ila wajhillah, melihat wajah Allah, melihat sifat Allah, melihat af'al Allah, melihat wujudillah. Ya, tinggi bahasa ya. Ya, di situ itu maknanya maq'adi sidikin. Jadi mari wusul sidikin. Tawusul sampai ketemu. Maka ketemu bisa membenarkan, buktinya apa? Bisa melihat wajhillah, melihat ya sifat-sifat jamal Allah. Kita pergi ke sungai, melihat sifat jamal Allah, sungai indah mengalir. Siapa membuat sungai? Allah. Siapa membuat air? Allah. Namanya jamal Allah. Paham rek? Wajhillah. Duh, kita waktu malam-malam terang benderang melihat langit, oh sifat jamal Allah. Langit penuh dengan bintang-bintang.
Kita tafakur bisa melihat wajhillah, yakni sifat jamal Allah yang ada di langit seisinya. Itu maksudnya. Jadi pahami. Di setiap kita menoleh kemanapun ada wajhillah, maka aina ma tanduru wajah Allah. Itu bahasa Quran, di mana kita melihat berpaling itu ada wajah Allah. Nah, kalau orang sudah wusul, sudah maq'adu sidqin, maka bisa tafakur, maka temuannya adalah maq'adu sidqin, pembenaran dengan sifat-sifat af'al Allah. Paham? Jadi kalau kita diajak rekreasi kemana, pakai ini sudah luar biasa, nilainya luar biasa, pahalanya luar biasa. Itu. Kalau tanpa ilmu ya rekreasi Buddha seneng mulai senep keselawan entek duwe entek ya. Karena nggak pakai ilmu, nggak bisa tafakur, tidak bisa melihat sifat-sifat jamal Allah. Amin. Ya, itu. Kita pergi ke pantai Losari di Mengas. Oh, indah sekali. Ya, di sana kita bisa melihat sifat jamal Allah di Makassar, Losari. Kita pergi ke Sumatera, Padang, ada Danau Toba. Oh, ada sifat jamal Allah berupa Danau Toba. Apa gitu? Kita pergi ke Parangtritis, Jogja. Oh, ada, indah sekali. Jogja, Parangtritis, sifat jamal Allah. Kita pergi ke Papua, ada namanya Laut Raja Empat. Indah sekali lautnya, indah sekali warnanya. Itu bentuk wajhillah, wajah Allah yang ditampakkan dengan sifat jamal Allah. Jadi pahami, rasional. Itu sifat jamal Allah. Bahasa Quran, Allah al-Dhahiru, Allah yang nampak. Nampak apanya? Nampak jamalnya. Jadi pahami. Ya, di situ ya, kalau kalian sudah sering jalan-jalan, ya piknik, ya melaku-melaku, itu kalau menggunakan ilmu luar biasa, bisa menguatkan tauhid kita, menguatkan akidah kita. Kalau pakai ilmu, ya dimanapun tafakaru fi khalqillah, berpikir dan hati meyakini sidqin. Paham ya? Ingat, itu kuncinya, ilmu dan takwa. Lil muttaqin, baik orang itu ilmuwan, tidak muttaqin nggak bisa. Kenapa nggak punya makom maq'adu sidqin? Ilmuwan tapi nggak muttaqin nggak bisa. Gandeng. Jadi dia punya ilmu, berpikir tinggi. Yang kedua adalah harus takwa. Innal muttaqina. Ya, orang yang tinggi takwanya, tinggi ilmunya, maka bisa membenarkan. Jadi paham ya? Itu lagi. Uhdur. Qala dawa sapa Syal Jilani, qauluhu Nabi, rupanya dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna situne ingsun masyul anbiya, golongane pira-pira nabi.
iku asadun nasi luwih abot-abote manungsa apane balaan balae. Nabi itu paling tinggi kalau Allah nguji bala. Yang kedua wali. Yang ketiga kekasihnya Allah. Maka lebih tinggi derajatnya, lebih tinggi ujiannya. Ini inna sun. Udah Nabi. Insun Nabi Masyul Anbiya ya mengingatkan wahai semua nabi asadun nasi utaduwe abot-abote manusia apane balaan ujiane bala summal amsali kemudian para wali, para ya pengganti nabi, ulama itu lebih tinggi, lebih berat ujiannya. Paham berarti? Contohnya ujiannya S3 apa aja dibanding S2 ya, dibanding S1 ya, masuk akal? Ya itu aja lah rasional. Ujiannya TK yo gampang mau TK, ya MI yo gampang MI, SMA gak repot ya, kan begitu cara rasionalnya. Maka lebih tinggi derajatnya, lebih tinggi ujian balak-balak dari Allah. Wayadimu mongko nuli ngelanggengaken sapa Allah. Al balaa ing bala liha ulai saddati mare mengkono-mengkono wong kang padha wis kuat al-kirami tegese kuat kemuliaane hatta yakunu sehingga ana sapa haula saddati abadan ing dalem iku abadan ing dalem selawase hadrati ing dalem hadrah. Dia kuat ujian maka itu menguatkan, diuji tidak lari mendekat kepada Allah karena hadrah. Paham? Diuji kok lari ya gak ada konggon ya. Diuji hadrah itu orang-orang yang hebat. Tiap ada tantangan, ada peluang ini. Tantangan kok lari ya, kapan tekone ya? Ya, tantangan, berarti ada peluang. Tantangan, peluang. Itu orang ngerti. Gak pengecut. Ada ujian, ada peluang. Ujian, ada peluang. Itu orang yang sudah saddati al-kiram, kuat kemuliaannya. Gak kuat diuji nangis, minggir, lari. Karena apa? Belum kuat takwanya. Banyak ya, madul, ya, mengadu, ada cilik ya, itu. Jadi belum kuat. Wala yahilu lan ora bakal lali sapa ula saddat likirami an yakhdati andoh saking melek. Yakhdhat itu melek ya, maksudnya hatinya nggak pernah tidur, hatinya nggak tahu turu, nggak tahu niat turu. Tahu niat dulu, nawa itu apa mereka? Niat dulu apa? Ya itu anak TK. Bismillahirrahmanirrahim itu anak TK. Kalau orang sudah salik nggak boleh itu. Itu anak TK. MI maklum belum balik hatinya. Bismillahirrahmanirrahim ya. Itu doanya anak-anak PAUD TK ya, MI pas sudah balik hati nggak boleh kan yang keturun oleh turu nggak oleh, beda ya, beda. Bismika ya itu baik untuk melatih anak-anak PAUD TK MI itu yang belum balik itu sudah balik hatinya jangan pakai itu ya. Masuk akal, baik. Loh, maknanya itu iya udah jauh ya itu. Kita nggak boleh tidur, kalau sudah kok niat berarti belum balik hatinya. Beda ya.
Nggak boleh itu kalau sudah balik. Bismika Allahumma ya maklumlah dorong balik begitu itu. Secara keilmuan belum balik, hatinya belum balik. Itu baik, tapi belum kuat. Belum kuat. Yakdoh, jauh itu. Ya ana siduhun Allah iku yuhibbuhum teman sapa Allah ing haula saddatil kirami. Au mongko utawi haula kirami iku ahlul mahabbati wong kang ahli seneng mare Allah. Kendaan kok keturun, koyo anak ya. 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 Yo kene kendaan cap apa rek ya. Bujuk ngene ya. Ya. Muhabbibu kang padha seneng cinta banget sapa saddatil kirami al haqqa ing Allah kang hak azza wa jalla. Al muhibbu utawa wong kang seneng abadan dan lawase iku layah daru ora bakal milih sapa muhibbun ba'dal mahbubi ing dalam sakwise nyenengi muhibbun. Apa utahe bala iku kita hun ya bisa nyamber li qulubihim marang atine haula saddatil kiram. Wa qaya dalan nguwataken sapa Allah li nufusihim marang awak dhewe ne haula saddatil kiram. Yamna'uhum kang bakal nyegah sapa Allah ing haula'i saddatil kirami anil maili andoh saking condong ila ghairi matlubihim maring liyane kang den suprih haula'i saddatil kiram. Wasukuni ngrasa anteng rukuni damai ila ghairi khaliqihim maring liyane zat kang dadekaken haulai saddati wa idza dhamma kalane dadi langgeng apa dalika mengkono asukunu rukunu fi hakim ing dalam hae haulai saddati zabat mongko dadi ilang apa huwa itu hum sifat rahasiane sifat rahasiane haula isadatil kiram wang ka syarat lan dadi pecah apa nufusuhum awak dhewe ne haula isadatil kiram wa tamayyaza lan bisa bedakaken sapa wong al haqqa ing perkara hak minal batil sing perkara kang batil anwarul hadi lil jilani bi tahqiqina. Itu maksudnya Nabi dawuh bahwa berat-beratnya ujiannya manusia adalah para nabi, di bawahnya nabi, bawah nabi. Kenapa nguji itu? Allah lebih tahu. Karena kuat diuji itu. Sudah derajat, sudah makomnya. Itu. Mengapa kuat? Dia sudah hadroh. Sudah nyampe. Maka diuji apapun dia kuat nggak akan goyang. Paham enggak? Dia sudah mencintai, sudah ahlul mahabbah, sudah senang banget, nggak mungkin tolah-tolah hatinya, masuk akal? Nggak mungkin hatinya tolah-tolah, sudah sepenuhnya mencintai Allah. Nggak. Kemudian fal bala'u khitabul qulubihim. Ingat, jadi balaknya
bagi orang-orang yang cinta pada Allah itu adalah hatinya. Noleh seret sudah itu balak, maka batal. Jadi kalau orang awam, kalau puasa, makan, minum batal, ya. Kalau para nabi hatinya noleh batal puasanya itu. Balak. Sejarah kan batal, membatalkan puasa. Kalau hatinya noleh kepada Allah. Paham tak? Nah, itu adalah dalam kitab itu, kitab yang Imam Ghazali. Kalau Nabi kok diuji kok bahasanya ya mengadu, bahasanya mengadu, itu akan dicopot kenabiannya. Tahu sambat, diuji kok sambat, dicopot kenabiannya. Gawat ya, satu kali. Itu juga para wali diuji kok nggak kuat, kok sambat, dicopot kewaliannya. Baca kitab lain itu, nggak boleh sambat, harus kuat-kuat, nggak ada yang sambat. Kok sambat dicopot kenabiannya. Baca kitab lain itu, Imam Ghazali. Nah, sudah namanya sudah al-mahabbah, nggak mungkin sambat itu dilakoni ya. Ayah, kok begitu? Nabi Muhammad berapa tahun di Mekah, 12 tahun itu dimusuhi, caci maki, nggak tahu sambat. Nabi Nuh berapa tahun dakwahnya ya, itu nggak berhasil, nggak tahu sambat, kok sambat dicopot sebagai kenabiannya. Berat ya, wah itu. Semoga manfaat, barokah diri kita, keluarga kita. Al-Fatihah. Amin.